Are you ready? Wow, they came out. Easy surprise attack at the start of the round. Obna, Uriya. Obna, Obna, Uriya. Don't do that, yeah. Don't do that, yeah. Obna, Obna. Don't do that, yeah. Obna, don't do that, yeah. Obna, don't do that, yeah. Don't do that, yeah. Uriya. Obna, don't do that, yeah. I know, man. Don't do that, yeah.Great! Great! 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 Great!